¿Qué tal? Bienvenidos a un nuevo video de EasyTech. Mi nombre es Alex y el día de hoy vamos a ver cómo armo la compu en el gabinete que vimos la semana pasada, el Cooler Master NR200P. Entonces, pues acompáñame para ver cuál es el proceso de armado de esta computadora. Vamos a verlo. Este es el sistema que vamos a armar el día de hoy. Tenemos un Ryzen 9, es el 5900X de 12 núcleos, 24 procesos. Tenemos la tarjeta madre B550 y de la marca Aorus, enfriador líquido MSI, fuente de poder SFX de la marca Cooler Master, dos ventiladores Master Fan. Tenemos 16 GB de memoria Crucial y ahora sí que por la situación que estamos viendo actualmente no pude conseguir una tarjeta gráfica nueva, entonces voy a reutilizar mi antigua tarjeta gráfica, que es la 970. Entonces, pues esto va a ser la pieza más vieja, pero en cuanto podamos encontrar otra, voy a actualizarla. Y pues vamos a comenzar con el build. Nos quedamos solo con la tarjeta madre. Vamos a empezar a abrirla. Abrir el instructivo. Extensión para RGB. La antena Wi-Fi. Cable SATA. Adaptador para ventilador. Y tornillos para el disco duro en bruto. Bueno, en este caso vamos a usar nada más el adaptador del ventilador, Wi-Fi tal vez, y vamos a sacar esto, no lo necesitamos, y pues todo esto lo dejamos aquí adentro de momento. Abrimos la tarjeta madre. Lo siguiente es el procesador. Tenemos el 9, entonces vamos a abrirlo. Como es el serie 9, vemos que pues, no tiene enfriador incluido, únicamente tenemos el procesador y soporte. Pues ya que tenemos nuestra tarjeta madre y nuestro procesador, vamos a abrir el procesador. Lo tenemos completado. Vemos que aquí tiene una flechita dorada que se alinea con la flechita dorada por acá. Lo que vamos a hacer entonces es levantar este blanquito, y alineamos las flechas. Lo ponemos, vemos que ya se entró y bajamos el conector. El siguiente paso es la memoria RAM, entonces vamos a tomar la memoria RAM. Aquí ya había abierto estos dos, pero hay que abrirlo de ambos lados. Tenemos que alinearlo. Y lo dejamos hasta que en este caso así que no necesariamente tiene que hacer. En este caso estamos usando 16 GB de RAM de la marca Crucial. En el caso de esta tarjeta madre, al usar solo tiene dos espacios para memoria RAM, entonces al usar los dos tomas ventaja de el dual band de tu RAM. Entonces, si tienes una de 4, te recomendaría saltarte espacios entre ellos. Ahora sí que revisar el instructivo para que puedas usar esta ventaja de la memoria RAM. De acuerdo, lo que sigue es instalar el SSD, que es un SSD que también ya tenía de la computadora pasada, y eso va aquí debajo de este panel. Entonces vamos a quitarlo. Ya que quitamos el heatsink, vamos a poner el SSD. Ya que instalamos eso, listo.
Ahora, ya que tenemos todo lo de la tarjeta madre instalado, yo no voy a poner ningún tipo de disco sólido con SATA, entonces esto es lo único que voy a tener. En caso de que quieran poner otro disco, que atrás hay otro espacio, que igual está disponible, pero el de adelante es generación 4 y el de atrás es generación 3. Entonces es un punto importante. Ahora lo que sigue, ya que tenemos esto, es ver el montaje del enfriamiento. Entonces vamos a ir un poco por el lado y vamos a ver qué tipo de montaje trae. Este es un MSI Core Liquid 240R. Lo escogí particularmente porque este tiene la bomba en el radiador. Entonces en el case que vamos a construir, que es el NR200P, vamos a montar este radiador en la parte de abajo. Entonces si la bomba estuviera en la parte del procesador, habría problemas. Entonces justo por eso elegí este, porque tiene la bomba abajo. Ahorita se los enseño. Como les mencionaba, aquí está la bomba. Justamente esto lo vamos a montar abajo, entonces por eso elegí esta. Y pues el enfriador está aquí. Entonces lo volteamos. Y para instalarlo únicamente necesitamos tres piezas. Esta y esta. Esas son las únicas piezas que necesitamos para montar. Vamos a ponerlo una vez, pero no es necesariamente el paso oficial. Este vamos a dejar esto por un lado. Todavía no lo vamos a instalar. Solo lo tenemos que tener listo para cuando sea el momento. Lo que vamos a hacer ahora es montar dos ventiladores, ya que estos son los que se van a ver incluidos por este lado. Estos son los master fans de master. Considerando cómo lo vamos a montar, va a estar más o menos así. Entonces vamos a montar los ventiladores con el cable hacia atrás para que este cambio no se vea. Pero recuerden, los ventiladores, si están viendo así, el aire va a seguir por atrás. Entonces, como queremos que atraviese por alrededor, vamos a montar así. Vamos a pasar a la parte del gabinete. Vamos a quitar todos los paneles. Pues ahora que tenemos el case, vamos a montar la tarjeta madre. Los tornillos los encontramos en la caja de atrás del case. Bueno, ya que tenemos el case, vamos a instalar la tarjeta madre, pero para esto primero vamos a quitar esta reja y dos tornillos por atrás, que ya los he quitado previamente. Esto nada más para tener un poco más de espacio. Esta es la rejita donde van a colocar la fuente de poder, entonces la podemos dejar por aquí un rato en lo que instalamos. Y pues vamos a poner la tarjeta madre. Listo. Ahora lo que vamos a hacer es traer los cables y la fuente de poder para de una vez cambiar todo. Para ver el espacio aquí y poder conectar los pies estos. Aquí tenemos la fuente de poder y todos los cables que vamos a utilizar. Primero que nada vamos a montar la fuente. Esa se monta aquí.
ya que tenemos la fuente, vamos a montarla. Recuerden que quitamos de atrás dos, entonces aquí lo que se hace es colgarla. Si alcanzan a ver aquí, tiene dos espacios, ahora sí que depende de si es SFX es abajo, si es SFXL es arriba. Entonces vamos a colgarla. Y por la parte de atrás se ponen los tornillos. Perfecto, ya tenemos la fuente de poder. Podemos conectar entonces esta. Y empezar a cablear todo lo que se necesita. Como ven, aquí traen unos pequeños velcros para poder pasar por los cables sin que estorbe mucho. Bueno, como ven aquí, ahora va a ser más difícil conectar el panel frontal con el 24 pines, entonces yo les recomiendo que hagan eso mejor primero. Entonces voy a desconectar el de 24 pines para hacerme la vida más fácil. Vamos a conectar todo lo que tenemos que conectar. Tenemos el audio frontal, tenemos el panel frontal y USB 3.2. Entonces, ahora sí que en esta case es un poco difícil el cable management, pero sí se puede. Entonces, ya que organizamos todos los cables, conectamos el CPU, 24 pin, las puertas frontales, el USB, el audio y para el botón y las luces. Tenemos entonces listo para poner el radiador, entonces vamos a montarlo. Es la parte de abajo, aquí soporta hasta 240 milímetros, que es el tamaño de este. Aquí puedes montarlo con los 6, pero como está abajo también creo que no es necesario montarlo con todos. Perfecto, ya tenemos todo montado abajo. Entonces ahora vamos a pasar todo esto al case para poder conectar. Entonces ya tenemos el radiador montado. Entonces ahora vamos a montarlo en el procesador. Tenemos placa termal aquí. Está bien incluido con el cooler. Vamos a poner una pequeña cantidad de encima. Bueno, por último voy a instalar los ventiladores en la parte de arriba y para que ya quede completo. Y pues el cable management yo creo que nos lo va a soltar porque se ve que va a tomar un rato. Vamos a usar los ventiladores que traía nuestro radiador, y para montarlos en la parte de arriba lo que necesitamos es un par de estos que vienen incluidos en piezas para no echar problemas. Entonces tenemos la parte de arriba. Es que saquen aire, entonces estos van a ir también así. Listo, hacia la parte de atrás. Ponemos las rejillas. Y los cortamos.
con esto está instalado, los dejo un momento para poder arreglar todos los cables y regresamos para montar la tarjeta gráfica. Entonces los veo en un segundo. Bueno, ya está un poco más presentable. Está el que management está difícil, hay poco espacio, pues siento que es tan pequeño, pero pues de momento creo que se ve bien. Entonces lo último que vamos a hacer es instalar la tarjeta gráfica. Bueno, también ponemos este, y para la tarjeta gráfica necesitamos el Riser. Tenemos aquí el Riser, está bien incluido en el paquete, y pues lo vamos a instalar. Está instalado, y ahora el truco también va a ser sacar estas mangueras de el lugar para poder poner la tarjeta gráfica. Ok, ya viendo un poco más, vemos que sí va a caber, pero un poco apretado, y bueno, como será ahora sí que uso de un rato, creo que no va a haber mucho problema, ya que también tiene las rejas aquí arriba el ventilador. Entonces pues vamos a intentarlo así. Vamos a conectarla primero porque nos vamos a quedar sin espacio después de conectar. Ahora sí que va a quedar un poco apretada. Pero creo que está dentro del rango. Ya quedó el sistema. Lo último que tenemos por hacer es poner este panel. Ponemos los paneles por todos lados. Y está terminado el sistema. Pues el sistema ya está construido. Ahora vamos a ver si pasamos a prueba. Pues lo logramos. Ya quedó el sistema, ahora solo falta actualizar el BIOS, instalar el sistema operativo y pues, les agradezco por haber visto este video. Es la segunda computadora que construyo, la verdad hace mucho que no lo hacía, es un proceso bastante pesado, fueron varios errores, pero pues les agradezco por haberme acompañado en pues ahora sí que en este video, y pues nos vemos en los próximos videos. Bye bye.